Hello beautiful people, welcome back to the YouTube channel. Guys, nkhani ya mathanyula yatha bwanji yayenda bwanji kodi nkhani fuso bwanji mopezeka mu mzungu. Anyway, nkhani tibwerere mbuyo mbang'ono mchanga cha 2020 panali munthu ameneyu mzungu ameneyu ochidwa kuti William Exa ameneyu anayendika bungwe kake tongoambisa lomathandiza anyamata ndandana anthu amene avutika kuma pansi nkuluyu amapanga mathanyula amagona ndi anyamata oposera 5 ndiye nkhani jano itaululika akulu amene wawa William anamangidwa nde atamangidwa awawa ndi aku Netherlands ya antunduja wachi Dutch. Then akhala kumene kuchako akuseva ndithu 8 years akhala kumene kuchako ndi anabweranso ndi khanga kupanga challenge malamulo a dziko la Malawi kuti akuluakulu malamulo anu wasali bwino tiye ndikakambeso kuko ndiye ndifakiro malamulo aya panabwera majaji angapo ndikupita nonse pano ku high court nkhani iso pano nkukayika mbaso kachikena kuti aone amakhangata kwa challenge kuti yawo anapereka ma reasons yawo kuti afe mutivutisa chifukwa cha ndifuka munthu umafunika mathanyula yedo ofunika pamoyo wa munthu. Anyway, sorry. Ndeno mwamwayi chifukwa patena kuti mwamwayi makhoti acho kumene kuchako ajaji nkhani chayikana auzoona kuti mathanyula still mudziko lathu lino li mathanyula akhalabe oletsedwa ndipo opezeka kuchita mathanyula ndithu azilandira chilango ndipo atsogoleri a mipingo nkhani ndithu chigamulo chimenechi asangalala nacho komanso makamaka ajajiwo awauza kuti ngati mukuona zoti inuyo makuti for issue imene ndi ya ku parliament ndetu inuyo mwapempha ku parliament akakambirane kuti bili imene ikapase, otherwise ifeyo za mathanyula zanuzo zikuoneka kuti ife tazikana malamulo azendabe choncho. Nde nkhani iyi ndimene ilili mwina ina kumangodabo kuti why kuna kambidwanso nkhani ya mathanyula 2 why mapezeka mu mzungu. Mzungu amaja ndithu nde amakhumbira tanyamata. Anyway, thank you so much guys. Good night.